ya. Banyak, Bang. Ai, alah, hujan hari. Aduh. Alhamdulillah, nah, tak, ah. Sasudah pupuk sawah, atau pupuk sado, eh. Panek amat, tak, ah. Deh, lah tapupuk sawah. Jawi anu lo, tagih makan ado, tak, ah. Iyo. Rumput abih, Mak. Abih rumput tu? Iyo. Cubo. Panek ang tak? Dah, elok. Nah, elok ang panek. Cubo akal, kah? Upahan tu dah lai, Mak. Ka sia bari upahan? Da Gundul. Da Gundul? Iyo. Bara tu? Upahan? 50 ribu sakaruang pakak tu, ah. Sakaruang, yo? Eh, duo karuang, duo karuang. Ah, duo karuang. Kok baitu, pailah. Pailah si Gundul ko. Mintak bana amaknyo nak. Dek, dek, dek. Ko den tuluih ko. Paruik ni, Bu. Aku kali ko bana, ciek, wah, makan elok-elok utang. Eh, sakik ni lah, ni lah kalua paruik ko, sakik ni lah. Iyo, Tuhan. Ha, kok dah, dah? Dah, dah. Yo, sakik paruik ni nah. Leno lah den mah. Itulah. Lamo den mah mancangkuang ati nan, nan kalua datang iko urangnyo. Pipis mah. Ih, mangang tu. Wah, amak den suruah-suruah rumput ya. Banyak ada. 50 ribu je. Andeh. Iyo sabana tu ah. Iyo ah. Ilang sakik den dek ko mandanga kisah tu malah. Ah, yalah ya tu. Den nak bawa ah dah. Untuak bilo tu? Tu kini mah. Deh, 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 den carian ko. Yo, dah, capek ah. Iyo, iyo, tanang se lah, ang. Deh, deh, dah, deh. Dah pulang lah. Deh, ang tunggu se ko, ko den tang rumah ko. Deh, dah, dah. Deh, iyo, iyo, iyo. Deh. Ilang sakik paruik den dah. Sakik puting kelibu den, leh makan nyo malam deh ko mah. Nah, cari sabik den tu, den sabik lah. Wak, awak se masih piliah anak leh, aduh. Awak dulu deh. Awak, awak. Wah, tingga rumah ni. Awak ni, wah. Kalau masuk jadi rumah. Rapi! Rapi! Piriang dia. Tunggu pak dia, pak. Latak. Eh, maliang, Mak. Masuk piriang tu. Tadi siapa piriang boleh, pak? Piriang, pak. Dia, dia. Sudah basuh piriang tu, ang kecekan ka si Gundul tu. Ah, amak nyuruh pai ka sawah, buka sawah saketek lai. Paro sudah bajak tu. Bilo lah? Dia. Bilo? Isuak. Kini pakak. Bilang lo. Iya, iya. Basuah piriang tu. Di ma, Mak? Situ basuah. Lah dapek satangah karuang pakak tu nah. Pakak tu mangabik tu deh. Yalah, pek den lanjo malam ni, puluah dia tu mah. Siap dapek. Jadi pek lo pitih. Pek siap ni, pek pitih. Ko nyo udah gundul ko. Lagi anu lu. Bah! Mangang ko ah. Inyo dah sudah manyabik ang kajuik-kajuik ang ko tabae ang dek sabik timu ko. Ah, mangang siko kah? Ah, siko ah. Manga paja mangadu den mancari pitih siang mah. Iko dah, ado masukan untuak dah, Tek ah. Ah, ado. Mani-mani. Mani-mani. Biasa. Ah, mani-mani, mani-mani di baju tu. Ndak, pitih. Pitih. Iyo. Ah, karajo untuak den lai. Amak den biasa. Nah. Nyuruah nokakan sawah. Nokakan sawah tu ah, sawah bawah tu ah. Iyo. Yang baru dah bajak tangah. Iyo tu, nak tahu lah, mungkin banyak batu, selo-selo nak isa bajak lah. Oh. Deh, deh. Kalau cocok pitih den gantian. Aman pitih satuih. Satuih? Iyo, serius mah. Deh, pe lah, deh, pe. Dia bisuak tu manyabik untuak paja botak di lai wah. Pek, pek. Bisuak tu kicang inyo lai, pe lah, pe lah. Paja botak barang lagi tu. 50 lagi nyo. Rancak lamak ni. Oh, sawah. Eh, ma sawah lah. Eh, sawah, wah, sawah. Dek nyo kajuik nak takana den mah sawah, ndak takana mananyo. Ko sawahnyo nan banyak batu, siko banyak batu. Sawah bintang ku sawah. Batabiang tu nak, ko lun kanai sin bajak. Eh. Oi! Oi! Putik jariang, putik patai, sagalo lah putik. Ah, detek kuah. Jaleh diang sawah siang nan tokak-tokak tu. Tidak tu nyuruh den ni mah. Sawah itu, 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 ida, ida, kecek ang lai. Sawah den, rumah lai jaleh diang. Nyo ado kecek sawah tu den pangku siko nyo nan banyak batu cek deh. Tadi sudah den pupuk diang baru tu mah ciliak. Tu mah tahu den. Nak mah tahu, mah tahu, mah tahu, kecek ang lai. Ado ni kecek ni sembarang. Tak tahu den dia tadi dah. Tunggu lah sinan. Den urak-urak tu di tiang tu ah. Den mana tahu den? Kamari ah. Kamari ah, Ciren. Wah. Umpan. Wah. Suara sentrum. Sakik je lah. Aduh. Raso kanai sentrum sudah dah. Oh, iyolah. Lah, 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 lah. Lah, batuk lah tu. Lah, nyo bae. Tadi dah.